Omo, guys, like this, the worst don happen to Bobrisky. As Bobrisky dey cry seriously for inside Kirikiri prison, after one top Bobrisky fan don come out earlier today come expose, reveal say Bobrisky dey suffer for Kirikiri prison o, after dem fail to release Bobrisky on Monday, the 29th of July, as planned. After the rumour wey circulate across the social media platform say Bobrisky go come out for prison, guys, we don wait Monday, we don wait Tuesday, we never see say dem release Bobrisky. Guys, if una don dey follow my channel, I bin don give una the update, I bin don tell una say Bobrisky go come out Monday the 29th, and we never still see say dem release Bobrisky. Na why this top Bobrisky fan don come and come expose say Bobrisky dey really cry for Kirikiri prison after dem fail to release am. Me sef, I even shock when I see the news on Saturday say Bobrisky go come out from prison, because the sentence wey me I hear say court sentence Bobrisky make him go relax for inside Kirikiri prison for 6 months, and the 6 month term wey dem sentence Bobrisky na 1st October, na im the 6 month go expire o. Guys, me I dey surprised when I come dey hear the rumour, when I come dey hear the news say dem go release Bobrisky this Monday wey just pass, the 29th of July. Guys, e even shock me. We don wait Monday, we never see say dem release Bobrisky from prison. Today na Tuesday, we never still see say dem release Bobrisky from prison. Guys, Bobrisky get other crime, get other charges wey dey for im head, but the main reason EFCC pick Bobrisky go prison na because say EFCC don dey monitor Bobrisky. EFCC don dey look Bobrisky, dey watch am for a while. Anytime wey Bobrisky go club, anytime wey Bobrisky go event or go birthday party, na so Bobrisky go dey spray naira, dey match naira. Bobrisky no know say EFCC don dey monitor am until the problem wey Portable, Very Dark Man, get with Bobrisky, na im make EFCC come carry up Bobrisky matter go court, and Bobrisky sef come go court go plead guilty. After Bobrisky use im own mouth accept the crime, say yes, im spray naira. Guys, na wetin make Bobrisky jail term dey short for 6 months, and e go expire 1st October. Guys, if una need to see photos of Bobrisky for inside Kirikiri prison, guys, Bobrisky beard, im beard don grow finish. Bobrisky skin care, everything don wash. Bobrisky don dark. No cream to maintain im skin colour. All those im herbal creams dem wey im dey wear, wey dey make am dey shine. Omo, Bobrisky don look like the real man wey im be. That woman figure don comot for Bobrisky body o, because the nyash, e no fit maintain am, im skin, e no fit maintain am. Guys, Bobrisky dey really suffer for Kirikiri prison. Una really need to see photos of Bobrisky wey I go show una for this video clip. As Portable don use that means, Portable don use that opportunity say court no release Bobrisky on Monday the 29th. Omo, Portable don use that opportunity dey mock, dey insult Bobrisky seriously for Kenny Black show. When Portable go perform for the first time for Kenny Black show, omo, Portable sing im brotherhood song, dey use am dey mock Bobrisky, as Bobrisky never really come out from prison. Before we hear the clash of Portable and DJ Chicken, wey Portable use the annoyance, use the vex wey im get for Bobrisky, beat DJ Chicken like say DJ Chicken thief from Portable. Guys, as e start like this, no be small cry wey Bobrisky don dey seriously dey cry for Kirikiri prison after dem fail to release Bobrisky as promised on Monday the 29th of July, wey Bobrisky fan, wey a lot of Nigeria don dey wait to receive our mummy of Lagos, don dey wait to welcome Bobrisky back, because Bobrisky don see shege for where im dey right now. Guys, e be like say dem don play us prank, tell us say Bobrisky go comot from Kirikiri prison, while Bobrisky go stay till October. Guys, na the matter wey dey currently happen. Now I say make I come update those of una wey don dey feel say Bobrisky go soon come out, as una don dey wait for over 2 days now, we never see Bobrisky. Guys, I just come to update una say na till October na im Bobrisky go comot from prison o. Na just prank wey dey prank una. Guys, na the matter wey dey currently happen. Make una no forget to tell me everything una think concerning this video clip via the comment section, where I go reply una messages. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for una.